Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis watejmanta kay raymi Inka Sika T'inkay nisqata. Kaywan kinsa kutitaña qhawarisun, kay videowantaj tukuchisun qhawariyta imaynatachus kay raymi Inka Sika T'inkay nisqata ruwanku kay Perú suyupi kay Machu Picchu nisqapi. Chayta qhawarikusun, uyarikusun. Imarayku kay qhelqasqa Pachakutej Inka mañarimun kay videosta qhawarinanchispaj, yachananchispaj imaynatachus paykuna tusurinku, kusirikunku kay raymi Inka Sika nisqapi. Chayraykus mañarisaykichis qankunata chimparimunaykichista, qhepakunaykichista, k'askarimunaykichista kay canalpi, kay videos qhawarispa ichapis astawan rejsisun imaynachus karqanku kay Inkas nisqa. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo la ceremonia Inca Sika T'inkay parte 3. Ya hemos visto el 1 y el 2 y el 3. Este es el último vídeo. Vamos a ver cómo termina, porque en el anterior vídeo no sé si estaba la parte del este, porque el Tahuantinsuyo, el este, el oeste, el norte, el sur, ¿no? No sé qué grupos entrarán ahora para terminar esta ceremonia, pero vamos a ir averiguando viendo el vídeo, ¿no? Por eso les pido a todos los hermanos peruanos, comenten todo lo que sepan de esta ceremonia y lo poco o lo que yo pueda opinar de esta ceremonia, pues comentaré. Ustedes también dejen sus comentarios en la caja de comentarios. Y al mismo tiempo decir que este vídeo o los tres vídeos que hemos visto son a petición del suscriptor Pachacútec Inca. Bueno, empecemos a ver qué nos dice en quechua o en español, no lo sé, veremos. El pueblo del norte que entre, dicen. Ahí están entrando. No sé si se han dado, no sé si se han dado cuenta que cada pueblo tiene su vestimenta de diferentes colores. Eso es muy importante para que ustedes identifiquen. Este es el chincha, un poco más tono amarillo, medio naranja, ¿no? Algo así, o mostaza también se puede decir, ¿no? Y luego vendrá color rojo, negro, y hemos visto el color blanco y un poco de marrón, ¿no? Ahora un poco de mostaza, amarillo, algo por ahí. Pero ustedes vean más con detalle. Ustedes que son de Perú saben más que yo. Qankuna uyarisawankichis llaqta masi qhawariychis kay chincha suyu yaykusan wajina p'achasqeta q'ellusina, p'achan chayman hina sapa suyu wajina llimp'iyniyuq p'achan. Kunan qhawarina, qankuna qhawariychis, kunan uyarinallapuni. Que entre el minka, dice. Minka, minka es compartir, como el aini también. El minka, todo el trabajo que se ha hecho en todo un año, se puede decir, o en un mes o en una semana, comparten con todos los que están en esa ceremonia. Eso es lo que yo sé de minka y también aini, que es otro concepto, pero también es similar. Qankuna yachankichis imanimunanchus minka, imanimunanchus aini. Imaynapichus tukuy runas llank'anku uj wata, uj killa, chaytaqa tukuywan, mikhunku, tukuywan ujyanku. Chayta ninkunan kay Inka Pachakutej nisunman, Kunan Qankunata mañarisaykichis qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya takiykunas, uyarikunaykichispaq, qhawarikunaykichispaq. Chayman hina ima takiytachus qankuna mañamuy munankichis o ima takiy runatachus mañamuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaq. Gente, como siempre, pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales y también vídeos para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas y también los vídeos que ustedes quieran que veamos. Así vamos a ir aprendiendo. Ahora sí, vamos a seguir. ¡Qué postura, eh! Ah, también decirles que aquellas personas que les gusta utilizar filtros, yo hago filtros, creo filtros, tengo dos páginas en español y en quechua. En el del quechua pueden encontrar vestimentas, o sea, filtros con incas, vestimentas antiguas, hay variedad. Mis páginas son filtros-22, sería arroba filtros-22 y arroba inca con Y 76, para que ustedes se diviertan. Una forma de mostrar a la gente de que existía los incas, porque hay filtros, pero hay filtros puro brilli brillis. Eso lo hago en Inca 76, pero en el otro, espero que ustedes visiten esas páginas en TikTok y utilicen los filtros. Ahora sí, ¿eh? Y he hecho mucha publicidad, ¿eh? Qankuna uyariwankichis imatachus nini llaqtamasis. Tiyan iskay, iskay páginas kay TikTokpi ni iskay raphi nikun, ¿eh? Kay TikTokpi qankuna qhawarimunaykichispaq chay filtros churakunaykichispaq uyaykichisman inkasman tukurinaykichispaq chayman hina ichapis sumaq videos ruwaspa munasqaykichisman apachinkichisman. Páginas niypa sutin kasan raphis nisunman, ¿eh? Sutin kasan filtros-22 Inca 76. Churankichis arroba filtros-22 chay rato rikhurimonqa. Churankichis arroba Inca con Y, ¿ne? 76 chay rato. Uj quichua, uj Castilla qallupi. Kunan manaña nima nisaqchu ch'inyakullashaña qhawarina. Con todo mi corazón hemos traído, pero antes de eso, dice, estamos llegando nosotros del pueblo Chincha, o del país Chincha. Pero antes de eso dijo otra palabra que no sé cuál es el significado, o es que no lo he entendido bien, o es que no lo he escuchado bien. Pero aquellos hermanos quechua hablantes de Perú, me gustaría que traduzcan lo que ha dicho. Lo que dijo es, hemos llegado del pueblo del norte. Hemos traído la minca, como se dice, para todos, con todo corazón. Eso es lo que dijo. Ahora sí. Todos para que La danza estemos que estamos alegres. apreciando y la representación pertenece al antisuyo, que por los vestuarios podemos darnos cuenta que es la No, región. no, no. Ellos mismos dicen chincha. Chincha es el norte, anti es el este. No sé si se está equivocando o es que no lo sé, pero vamos a seguir. Selvática y uno de los cuatro suyos. La danza es el Japaj Chinchu y también la ofrenda que se realiza al Inca. Estamos viendo esta artesanía maravillosa con toda la iconografía selvática que se le lleva al Inca Pachacuti. Podemos darnos cuenta por las zonas cómo hay algunas variaciones en los vestuarios. Por ejemplo, el antisuyo se caracterizaba por este color amarillo y también la manera como danzan y cómo sienten cada una de las manifestaciones culturales, con esos animales que tienen cada una de las de los danzantes. Chay hina sumaq tusurpanku. Qué bien han bailado, eh? Bombuta waqachishanku. Puka p'achasniwan yaykurimushanku chay phinkisqa. Gente con vestimenta roja entran bailando y saltando, ¿eh? Tarqueada hina, ¿eh? Parece tarqueada, ¿no? Chay sumaq khiwikunku ari. Qué bien bailan, ¿eh? Qué bien se mueven. Khiwir es moverse. Qankuna runa masis imatataq t'ukurinkichis kay hina raymi qhawarispa kay videospi? Kunan astawan yachankichis imaynatachus kay Perú suyupi tusurinku, imaynatachus yuyarinku ñawpa runasta. Noqanchis suyunchispi qunqasanchis hina, eh? Yuyarinanchis tiyan kay La Pazpi tiyan Tiahuanacos, chanta tiyan Oriente ladupipis tiyallantaq, chay chhika llawaraylus kanchis. Kinsa chunka suqtayuq phisqa tawa phisqa suqtayuq llawaraylus kanchis. Chay chhikas runas tiyan sapa llawaraylupi manataq paykuna kay hina rikuchimunkuchu. Rikuchimunku chaypis mana rikunichu. Chaypis qankuna yachankichis videos mañamuychis noqa apamunaypaq. Gente, lo que he dicho. En Perú, con este tipo de videos nos están enseñando su culturas, sus ceremonias, de cómo hacen fiestas para recordar a los antiguos, como se puede decir. En mi país parece que estamos olvidando, porque nosotros también somos 36 culturas y cada cultura tiene sus danzas, sus vestimentas y todo, pero no lo estamos difundiendo. Por ejemplo, la cultura tiahuanaco es una cultura antigua, ancestral también. Y otras culturas en el lado del oriente también. Hay muchas culturas que yo no puedo decir que conozco todo, ignoro de la parte oriental. Yo de la parte andina sí, porque yo soy, como les puedo decir, estoy entre la parte andina y entre la parte oriental. Yo nací en Cochabamba, pero mis padres son potosinos. Y en la parte de Potosí también los pueblos se diferencian sus vestimentas por los colores. Los charangos, los gualaichos también se diferencian. Es muy importante, por eso, conocer un poquito más así viendo los vídeos. No sé si ustedes piensan lo mismo, pero eso para mí hace crecer culturalmente, ¿no? Un poquito más. Y también pedirles que vayan mencionando desde qué parte de este mundo me están viendo. Manden saluditos, comenten, así me apoyen, den me gusta, compartan. Así vamos a seguir pues compartiendo con más gente y al mismo tiempo también sigan sugiriendo, eso es lo importante. Noqa nini llaqtaman ima llaqtamanta qhawamushawankichis nimuychis chanta uj hatun napaykuna apachimuychis, eh? Chantas munani nispa quychis videomas apachiychis tukuy laya redes sociales niykichis chaywanqa yanapawankichis. Kunan uyarinallapuña. Qué bien, ¿eh? Warmeqa Atipar munashan, ¿eh? Qhari wawata. Yo digo, la mujer parece que quiere vencer al hombre, ¿eh? Porque los zapateos, todo. No sé si ese es del Conti, que sería del este, porque el chincha era el amarillo, ahora este es rojo, no sé. Por eso yo ya me estoy confundiendo un poquito, pero ya lo dirá la, no sé, la locutora. No lo sé. Estamos apreciando en vivo y en directo la ceremonia del Tinka y esta ceremonia incásica de saludo y ofrenda que se realiza por primera vez desde el santuario histórico de Machu Picchu. Esto como homenaje al centenario de Machu Picchu para el mundo. Este Tinka se realiza aún es vigente en los pueblos andinos como parte del sincronismo religioso. La cosmovisión andina trata de respetar la naturaleza, la tierra y también es el agradecimiento al dios Sol y a los apus tutelares. Hemos podido apreciar el ingreso de los jefes de cada uno de los suyos. Hasta el momento son dos los suyos que han ingresado y al final el contisuyo, el antisuyo, el collasuyo y el chinchaysuyo se hacen presente en esta ceremonia, donde informan sobre sus zonas y dan una ofrenda y un mensaje que tiene que ver con el futuro, por supuesto, a través de las hojas de cocas, que siempre les dan este mensaje positivo. El Inca Pachacútec está dirigiendo a los apus, al sol, a la Pachamama, y vemos la reverencia de cada una de las vírgenes del sol que ingresaron acompañando a la coya. Esta es la primera vez que se hace el Tinkay en Machu Picchu y es el agradecimiento a la tierra. En los lugares de orígenes, por lo general, el Tinkay puede durar todo el día. Esta vez tenemos 80 actores en escena y hemos podido apreciar al Inca, a las collas, a las vírgenes del sol, a los danzantes y también a los músicos. Y algo que a todos nos ha estremecido es ese sonido tan íntimo, tan fuerte de los pututos que daban el inicio a esta ceremonia del Tinkay. Machu Picchu, Apu Pukara. Lo que ha dicho el Inca Pachacútec es similar al primer vídeo que traducí, la primera parte es similar. Lamentablemente no he podido escucharlo muy bien porque, ya saben, estaba hablando la locutora, la representante, la presentadora, como ustedes quieran llamarlo. Pero es como ella ha dicho, es una ceremonia. Más que todo es una ceremonia para pedir prosperidad, porque pide perdón, que les perdone a todos y a todos los apus, a todos los cerros que están viendo, ha mencionado con sus nombres, y pide perdón, y también que como hijos suyos quieren hacerle ofrendas. Es por eso que llevan todos, como se puede decir, la chicha de maíz y otras cosas, porque eso es lo que he visto. Esas ofrendas se hacen ¿para qué? Para que haya una conexión entre el humano y la tierra, para que la tierra pues también dé buenos frutos, para que la gente no tenga hambre, como se dice, ¿no? Eso es lo que yo entiendo. No sé si hay algo más que ustedes quieran decir, hermanos peruanos, pues dejen en sus comentarios y así aprenderemos un poquito más de la ceremonia incasica de Tinkay. Qankuna llaqta masis uyarinkichis noqa hina imaynata imatachus ninkay Inca Pachacútec. Pay qhispichiway nin, apus, apus qhaparikun, mañakun qhispichiyta tukuypaq, tukuy wawasninpaq ninman, chantapis tukuy apanku haywanankupaq wakichiyta chaytapis qankuna yachankichis imapaqchus chay. Noqanchis llaqtanchispi hallp'aman qorinchis, ch'allanchis, kikinta ichapis paykuna ruwanku sumaq tarpuy kananpaq, sumaq mikhuna kananpaq, mana yarqhay kananpaq, ne? Chayta noqa niriyman. Ichapis qankuna waj jina t'ukurinkichis, chayman jina qhelqarimuychis. Chantapis mañarisaykichis qhawarinaykichista kay videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispa qomuychis, chaskis churana chaskisman saqemuychis, tukuy laya redes socialesniykichisman apachiychis, chaywanqa yanapawankichis. Gente, como siempre, pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin y den me gusta, compartan con sus redes sociales, dejen sus comentarios en la caja de comentarios y con eso ya me ayudan. Porque lo que cuenta aquí son los views. Y también decirles que los artistas ya van reclamando las reacciones que he hecho por derechos de autor. O sea que por mucho que vayan viendo views, esto no se monetiza. Ustedes ya no sé qué pensarán, que ustedes dirán, ah, está ganando mucho. No, para ganar aquí en YouTube necesitamos views. Y espero que lo entiendan y me sigan apoyando, porque es una forma de querer hacer un proyecto que ustedes más adelante se enterarán. Ahora sí, seguiremos. Haznos ver haznos ver el buen camino y nuestros malos pensamientos, perdónanos, ¿eh? Eso es lo que entiendo. Si no estamos bien, si no estamos bien, llévanos por el buen camino. Si no nos estamos portando bien, es como dice, corrígenos, ¿no? Somos tus hijos. Ulpulcuspa es como si con todo nuestro ser, pero también con nuestros sudores, como se dice, estamos aquí. Machu Picchu. Machu Picchu. Machu Picchu. Al decir allí es bravo, bravo, ¿eh? Bravo Machu Picchu es como decir bravo cerro, porque Machu Picchu es el cerro, ¿eh? El nombre es Machu Picchu. Machu es hombre, fuerte. Picchu tiene otro significado, pero Machu Picchu cuando es correlativo es fuerte. Que empiece, Ochorico y no sé qué quiere decir, pero que empiece. Callarichun es que empiece. El Inca Pachacútec de esta manera se despide y ha agradecido al creador del mundo, también ha agradecido al agua, a la luz, por el calor, a los productos recibidos por la tierra, a la belleza natural, a Machu Picchu y a la madre tierra, todos juntos. Los cuatro suyos se hicieron presentes para agradecer también por las bondades de la tierra madre y por supuesto para dar las ofrendas al dios sol. Hemos visto la ceremonia de la hoja de la coca, que esta vez trajo buen futuro para todos los habitantes de la zona de la región del Cusco, y también la chicha tan importante con este pago a la tierra, donde se le entrega la chicha, esta bebida, a la tierra para que nos dé más productos. Es importante destacar que es una ceremonia de agradecimiento por lo que la naturaleza da, pero lo más importante en este mundo de globalización, en este mundo de consumismo, donde le exigimos cada vez más a la naturaleza, nos reconciliamos con ella y le agradecemos por las cosas que tenemos, haciendo la promesa de cuidar. Estamos viendo en estos momentos como el Inca Pachacútec. Si se han dado cuenta, hay varios colores de vestimenta. Lamentablemente, no sé, no puedo decir este es del Antisuyu, esto es del Contisuyo, esto es del Chinchasuyo, esto es del Collasuyo. No puedo decir. Lo que sí, del Chincha hemos visto que hemos han dicho estamos entrando en los pueblos de Chincha, que era el color medio amarillo. Ahora, yo pienso que el azul y eso, cada uno pertenece a una región, ¿no? A un suyu, como se dice, a un pueblo también, o a un país también, como se puede decir. Por eso es Tahuantinsuyo, la extensión es muy grande. Lo importante que quiero que entiendan que para hacer una ceremonia se han juntado todo el Tahuantinsuyo, como se puede decir. Ahí no hay rivalidad, ahí no hay odio, ahí hay armonía, amor. Y hay un compromiso de compartir todo lo que ellos tienen con todos, con todo su corazón. Es el Ayni, como se puede decir, o el Minkay. Espero que ustedes hayan aprendido algo, porque yo lo que he aprendido con esto es cuando todos estamos unidos se puede hacer muchas cosas, pero cuando nosotros estamos tratando de pisotearnos entre unos a otros porque uno es blanco, porque uno es moreno, o porque uno tiene esto, o porque uno no tiene esto, o porque uno es más inteligente, o jamás vamos a poder hacer nada. Si uno es más inteligente, pues enseña al otro. No es porque sea tonto que no sepa, es porque ignora lo que uno sabe, porque no todos sabemos lo mismo. Un médico no sabe lo que hace un arquitecto no sabe lo que hace un abogado. Así es que todos podemos aprender. Eso es lo que he entendido y me gustó mucho. Qankuna llaqtamasis qhawarisankichis, ¿eh? Kay qhawasankichis p'achasnin ankas, puka, yuraj, yana, q'illu, mana yachanichu maymantachus, anti suyumantachus, k'unti suyumantachus, chincha suyumantachus, kolla suyumantachus, mana yachanichu. Ichapis runa masinchis kay Peruman nimunkuman cosechakanman. Imatachus hap'ikuni kay raymimanta. Paykuna tantakunku, Tahuantinsuyu tantakunku. Chay raymi ruwanankupaj wawqijinas, mana chejnikuspa, mana maqanakuspa, mani millay ruwaykunas ruwaspa, paykunaqa ninku wawqiykuna wawqijina sunquy ukhumanta pacha apamuyku kayta tukuypaj nin, ¿eh? Hinata noqanchis kay pachapi llank'asunman chayri kusacha kanman. Chay yachay mana wañunmanchu kusacha kanman. Noqanchis chejnikunchis yuraj kajtin, yana kajtin, millay kajtin, wakin ch'aska ñawi kajtin, wakin senqasapa kajtin, wakin qolqe kajtin, wakin mana qolqeyuq kajtin, wakin astawan yachayniyuq kajtin, tukuy ima chejnikunku. Mana tukuy kikinchu kanchis. Kikin kaspaqa millaycha kanman, mana chikllakusunmanchu. Chayman hina mani pi t'uru umachu. Wakinkuna t'uru uma kani mana, mana. Mana yachanchischu imarayku, mana imaniykichis, mana riqsinchischu imaraykuchu, mana kawsanchischu maypichus wakinkuna runas kawsanku, chaypi wajina kawsanku. Noqa kay Españapi kawsakuni, wajina kawsakuni, llaqtayman rini, wajina kawsay. Chayman hina noqa yachasqayta llaqtaypi yachachiyman, yachanankupaj. Chayman hina astawan wiñasunman. Wawqijina apakuna tiyan. Manaña sarukunachu tiyan, nitaq atipanachu tiyan. Imarayku mana chayta ruwanchischu. Mana noqanchis unay hinachu waj suyusman hamunku maqanakuq noqanchiswan. Noqanchis kama maqanakusanchis. Noqanchis kama tukuy ima ruwakuspa chinkachikusanchis. Mana kusachu, ¿eh? Qankuna imata tukurinkichis, nimuychis, kunan qhawarinallapuni imapichis tukukunqa. Saludaba al alcalde de la municipalidad de Cusco, que estuvo con nosotros temprano a través de TV Perú. Ahí están cada uno de los suyos. El Inca les da la orden que pueden retirarse y el Inca Pachacútec nos cautivó con su presencia aquí en Machu Picchu. Le han entregado la ofrenda justamente al alcalde del Cusco, quien ha hecho posible que esta ceremonia se realice aquí en Machu Picchu por primera vez como parte de de las celebraciones por el centenario de los 100 años de Machu Picchu para el mundo. Esta es una transmisión en vivo y en directo para todo el territorio nacional y también para el mundo. El Inca Pachacútec saludando a los apus tutelares y agradeciendo también a cada uno de los participantes de esta ceremonia de el Tinka. Y la prensa extranjera también ha vibrado con nosotros, con cada uno de los momentos de la presentación de el Inca Pachacútec, Goya y las Vírgenes del Sol, acompañados por supuesto de la música y la danza, que es la forma que tenemos aquí los peruanos desde nuestros antepasados de celebrar a través del canto, de la alegría, del agradecimiento. Esta ha sido la ceremonia incásica del Tinkay y vemos al Inca Pachacútec en todo su esplendor saludando a todo el pueblo. Chay kacharpaya ripusan, ¿eh? Chay ripusaniña. Watapi tinkusun nincha, ¿eh? Chay hina sumaq p'achasqa Inca Pachacútec. Es una despedida, ¿no? Ahí se está despidiendo y dirá, al año nos veremos en la misma fiesta, recordando a sus ancestros. Paykuna ichapis kay raymiswanku yuyarinankupaj ñawpa runasta, ¿eh? Mana qonqanankupaj. Chay hina sumaq tusurikunku. Qué bien bailan. Chay qollapis. Mama runtu, ¿eh? Mama runtu en quechua, en español sería mama huevo, porque runtu es Una huevo. celebración llena de color, de fervor, de energía y de fuerza aquí en el santuario histórico de Machu Picchu. Nos preparamos nosotros para lo que va a ser en breves del espectacular concierto de los Jaivas. Toda Latinoamérica, todo el mundo unidos para celebrar los 100 años de Machu Picchu para el mundo. Es increíble lo que estamos viviendo acá. Ya se los he dicho, la emoción es indescriptible. Yo te doy pase, Karina, en estudios. Era Fátima Saldonit transmitiendo en vivo. Bueno, así hemos terminado de ver esta ceremonia Incasica Tinkay. Espero que les haya gustado. Como siempre voy a dejar el link del canal para que ustedes visiten ese canal, puedan ver sin ninguna interrupción, luego sacar sus conclusiones o no sé, luego volver a este canal o no sé, como ustedes quieran, lo importante es que aprendan algo. Y hasta aquí, hasta otro video, gente. Qankuna uyarisawankichis llaqtamas kay qhawarikunchis kay videota. K'aytuta hina saqesaq kay kanalman maypichus qhawarisanchis kay video qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq ichapis astawan qhawarispa nimunkichisman, ah, noqa chay t'ukurina chayta qhelqarimunkichisman. Imachus kusa yachaqananchis tiyan, ah. Chayman hina astawan wiñasun, wiñasun, wiñasun. Yachaywanqa wiñanchis. Mana yachaywanqa mana wiñanchischu. Kaykamalla kachun llaqtamasis waj videopi tinkusun. Allin pachi.